Холобур ити Дмитрий Петрович Коркины даҕаны, Роман Михайлович Дмитриеви даҕаны киһи кэпсээн аҕыйах мүнүүтэ иһигэр кэпсээн киһи хайдах да бүтэрбэт дьыалата. Ону ити сүрдээх улахан тема бу. Дмитрий Петрович холобур арыйан кэпсиир буоллахха хас эмэ ыйы быһа хорунан туран кэпсиэххин наада. Ол иһин Роман Михайлович эмиэ сүрдээх улахан дьоннор. Бу дьоннору биһиги үчүгэйдик билбэккэ сылдьабыт. Хотя бу биһиги бииргэ сылдьыбыт, эдэргэ сэриигэ бииргэ сылдьыбыт дьоннор дьиҥинэн эмиэ үчүгэйдик билбэппит. Ону атын сорох дьоннор мээнэ этэллэр, мин Романы да билэбин, Коркуну да билэбин дии. Ити олох сыыһа. Но кинилэр хайдах олорон ааспыттарын ону арыйыахха наада. Кинилэр бу Коркинтан, Дмитриевтэн улаханнык үөрэниэхтэрин наада. Холобур, биһиэхэ бу биогон сыл буолла. Роман Михайлович олимпийскай чемпиона медалин аҕалбыта. Биогон сыл тухары төһөлөөх элбэх үлэ барбыта буолуой, төһөлөөх элбэх финансирование барбыта буолуо. Олох миллиардынан сууммалар бардахтара. Но результат кыайан кэлбэтэ. Тоҕо диэн боппуруос я бу баарын эмиэ этэрин аһарбытын курдук. Бу тренердэргэ холобур буолар киһи Дмитрий Петрович Коркин уонна Роман Михайлович Дмитриев буолаллар. Оттон биһиги бу атын Кавказтар иҥиннэрэ наһаа күүстээхтэр ити тувинецтэр, бүрээттэр иҥин наһаа күүстэрэ эбэтигин диир. Ити олох сыыһа да. Кинилэр эмиэ такие же люди, как и мы. Биир төбөлөөх, икки илиилээх, икки атахтаах. О, туохтара да атына суох, туохтара да ордуга суох. Просто бу Дмитрий Петрович Коркин методиката кини хатан эйиэхэ убежденность биэрэр этэ. Холобур, оҕо сылдьан күрэхтэһиигэ бардахпына, мин Коркин үөрэнээччитэбин диэн. Мин Чурапчы школа интернат үөрэнээччитэбин диэн. Миигиттэн куттаналлар диибин. Ону кырдьык көрдөхпүнэ кырдьык оннук курдук. Ону Коркин хаһан даҕаны эн манныккын, итинниккин диэн хаһан да сүбэлээбэт кэлэн баран маннык түөскүттээн, илиигиттээн, ойоҕоскуттаан маннык быһа тутар. Киирэҕин, эн кыайаҕын бүттэ, онтон атын туох да буолуо. Бу балыйдылар эҥин дьиҥнээх балыйыы биһиги аҕана баар этэ. Эттэ. Холобур, Роман Дмитриев Олимпийскай оонньууттан кыһыл көмүс мэтээлин быйдаалланнар, балыйаннар устан ааһыт. Дьэ ол баар этэ дьиҥнээх балыйыы. Пинигини Олимпийскай оонньууга хас схватка аайы Пинигини устуохха наада диэн. Хэрэти биэр да биэр устаһа тыллар, устаһа тыл Пинигин хаҕа ыраастык тустар киһи суох. Көрдөххө ити куруубай курдук биирдэ даҕаны тустубутун тухары быраабыланы кэспэтэх киһи. Эттэ. Ону ити үгүс дьоннор көрдөхтөрүнэ Пинигин наар охсуһан тустар, хайыыр диэн ити оннук буолбатах, хаамай ыраастык тустар киһи дигинэн Пинигин. Миигин Олимпийскай оонньууга барыах иннинэ балтараа ый быһа аччык сылдьыбытым. Аһаабакка. Ыйааһын үлэм. Бу прикидочная схватка оҥороллор. Дьэ ол этэ дьиҥнээх балыйыылар диэн бу. А так биир баалы, биэс баалы балыйдылар. Ерунда, биэһэ балыйдахтарына алтаны. Кыайыы кэннэ ол. Боростуой Коркин хаһан да этиспэт да, мөккүспэт да этэ. Балыйдылар диир оҕо баар буоллаҕына, бэйэбитин мөҕөр этэ, бэйэҕит буруйдаах этэ. Повод повод дали, балыймыналар диэн. Повод биэрбэт курдук, балыйбаттарын курдук убедительно кыайдаххына, ким да балыйан туһа Онон Коркин Дмитрий Петрович туһунан үрдээх киһи элбэҕи кэпсиэтэ. Эттэ. Уонна биир дьиктитэ диэн буоллаҕына, Хас күрэхтэһииттэн кэллэхпит аайы кини маннык хоруктара Хайдах туһуннуҥ? Хаста туһуннуҥ? Кимниин туһуннуҥ? Кимниин хайдах туһуннуҥ? Барытын хоруйдара. Ол аата буоллаҕына бу кэнникки уже этэргэ дылы билигин золотой һубайбалаахтан кырдьан бараммын дьэ өйдүүбүн эттэ. Тоҕо оннук суруттарарый? Ол биһиги ол сүүһүнэн оҕо суруйбутун Коркиныҥа оҕолоһо. Кини просто биһигини бэйэбитин үөрэтэр. Бу именно логически толкуйдуурга. Ол суруйаллар мен мин суруйар буоллаҕына бу Насруллаевты маннык тууннум, маннык тууннум. Бэрэ маны оҥорботохпун мөҕүөҕэ диэн мин өссө ол олороммун фантазиялыы олоробун. Бу киһи маннык күммүтүн мин манныгы оҥордум, онтон манныгы оҥордум. Онтон ол кэнниттэн сразу атын приемҥа бардым. Ол аата комбинацияны уже толкуйдаан барабын. Кини оннук толкуйдатаары эрэ кини маннык суруйтарар. Аны контукаан оҥороҕун да уруйбуккун? Аны обязательно буолла. Ол аны Коркунтан мөҕүлбэм диэҥҥин дьэ туоҕа үчүгэй туоҕа толкуйдуу толкуйдуу оҥоро суруйаҕын эттэ. Аны саман диэн буоллаҕына ол бу суруйбуппун мин бэйэм дьиҥнээхтик аныгыскы ыһырыыга оҥорорго кыһаллар. Эттэ. Вот ити ынырыктаахый улахан методиката. Итини научнай үлэлэр, докторскайда кадет запросто суруйар темалар. Дмитрий Петрович Коркин сүүһүнэн докторскай үлэни оҥорон баран тугу даҕаны бэйэтэ кандидат да буолбатах. Но бэлэм материаллар бу Коркиҥҥа бааллар этэ. Онон ол иһин этэбин бу Дмитрий Петрович Коркин уонна Роман Михайлович туһунан үчүгэйдик арыйыахпытын баҕарар буоллахпытына, мин бу руководство баарынан сибээстээммин этиэхпин баҕарар. Итиннэ специалистэри көрүөххэ наада хотя бы икки-үс киһини. Бу дьоннор именно запись оҥорор. Бу пока Коркин үөрэнээччилэрэ тыыннаахтар баалларын эрдэхтэринэ, кини үчүгэйдик билэр дьоннор баалларын эрдэхтэринэ, ну, сааһырбыт дьоннор баар эрдэхтэринэ, дьиҥнээҕи просто записьтаан манна суруйан уже бэлэм материал тахсыаҕа. Олох итини сылы быһа хас да сылы быһа ону оҥоруохха наада. Оччоҕо биирдэ бу биһиги Коркины Дмитриевы арыйар кыахтаах. А так маннык көстөн биирдэ кити кэпсэтэн хайдах да кыайан арыйбаппыт. Ол иһин буоллаҕына дьэ махтал ытыстаах артыыс курдук. Дьон таһыннаҕына киһиэхэ да сэргэхсийэ диэтэ. Тымына баран наһаа өр олордубут, наһаа уһуннук төһө баара кэпсиэммитэ мин диигинэн улахта. Намына баран өссө биирдэ таһыннахпына өссө уонча мүнүүтэ кэпсиэҕэ. Онон дьэ түгэнинэн туһанаммын бу биһиги учууталбыт Төрөөбүт күнэ тоҕуһун төрдүн эһиил тоҕуһун биэһин ылыахтаахпыт онно сүрдээх үчүгэй мероприятиелар барыахтара. Онон улуу киһи, дьэ дьиҥнээх улуу киһи эттэ. Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүт күнэ. Ленин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлэһэрэ тиийбэт турар. Мин эйиэхэ кырыыкайын биэрэр этим. Онон Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүт күнүнэн бука барыгытын эҕэрдэлиибит.